Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Ntawm no yog ib tug tshuaj ntsuab muaj lub npe hu Polytin. Tus tshuaj ntawm no yog ua sab teb chaws Amelikas los thiab muab 280 tawm tus kua tshuaj coj los tis ua ke. Nws tuaj yeem kho tau cov kab mob sib kis los ntawm txoj kev ua nkauj ua nraug, xws li kas cees, kis lis vas, noom nais theb, noom nais thias, mob ua hom kaij, syphilis, lossis cov poj niam coj khaub ncaws dawb loj, tsw ntxhiab, tsw phem, txob khaus tom chaw mos, ua pob ua paug rau chaw mos, thiab cov txiv neej yuav muaj cov kua dej ntshiab ntshiab tawm ntawm qhov chaw mos los tas li, thiab yuav ua rau qhov chaw mos ntawd nws noo noo, thiab yuav tso zis tsw ntxhiab tsw phem, lossis tso zis ua npuas, muaj txo, muaj qee tus tso zis ua paug, thiab yuav tso zis daj daj ntxais ntxais tom tom yus li chaw mos, thiab yuav muaj tej pob liab vog rau yus ib ce zoo li mob qaib tom, zoo li chua chua leeg, lossis cov nqaij dhia dhia los rau ntawm qhov hnov kub xib tes xib taw, thiab yuav hnov kub plab mog, kub hauv qab noob qes tuaj, lossis mob yav tes yav taw, hnov mob yus cov hlwb pob txha. Tsis hais poj niam thiab txiv neej, yog hais tias nej muaj tus kab mob ntawm no, es nej tau pes kho tshuaj ntau yam lossis mus kho ntau lub tsev tshuaj, pais ntau lub hoo maum los pheej tsis zoo, nej txhob muab tag txoj kev cia siab qhib siab los siv tus ntawm no. Ntseeg tau hais tias koj yuav dim los ntawm tus kab mob sib kis ntawm no. Es yog hais tias leej twg xav tau tshuaj lossis xav paub ntau zog no hu xov tooj rau kuv tus xov tooj uas nej pom ntawm qhov video ntawm no lossis sau ntawv rau kuv tus Facebook Paj Xia Ham. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus. Muaj lus ua tsaug ntau.